Aijja añáráre gair koume zulum gorédde sirif ekkán harone. Ekkán harone yían ki? Tará kolma noforé, añára kolma foijjí. Añára kolma fori musolman boinní, yíanor babojide añáráre zulum gorédde. Te báiyain, ar ki ki gorér, yían de accíl, aññí de accíl, zubanottú hoói nofarir, añára gorónor bútore así de yíanollá, onora bídiyo sá. Nimitta ham hurú kessú nai, en hole fulice tulice moge toge, en hole zazulumi beci gore, en hole fujjangille beci waicca tiricca. Toi edde háile edde hái no fare, fano giyé giyé hone. Añára ebela bosórottún becór, añára beci dukkór hálotot así, endilla hoilé mani añárattú eçé ham nai, horos nai. Endilla hoilé añárar fujjí hodún duk far, añára nize yó duk far. Fujjí magedde gán di no farir, ham horos nai hone. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, alhamdulillah, summa alhamdulillah, foila cúrut Allar cúkuriya. Yar baade añárar zindigi bidecór zobinor mazé rotton fotton gorib gurafar maa boinaindor sukór faní fusóiya báiyain íkinor beci beci cúkuriya. Hás gorí añára hodún gorónor bútottún aññí onorár bái Muhammod Cáker, añára awaz tulí nofaridde, yaáni añára ze zulum ánor mazé así, añára hár ekkán zulumot tákonor babojud yó añára fúngon nai loi foijjonto honikka loi ki gorí nofarir, zugazug gorí nofarir. Añárar ziín niki maa boinain ókkol ocánti ferecani hálot asé, yián zanai nofarir. Te yián mazé hodún kessú murubbi ókkol tíaiyé añárar maa boinain ókkol ocánti ferecani hálot loiyóre. Aijja gorónor bútore hon hálot guzara gorédde onora báiyainde fottí hóboror mazé fúnodde éçe bútore. Te hás gorí añárar uggúa maa boinaindottú sairgúa, fañsgúa, sóuwa, háñttuwa héndilla fuain asé de héndilla hodún maa boinain. Ek femilittú uggúa uggúa aiyóre yián mazé hodún baicá gorib gurafar maa boinainde aiyóre rifuzi 2012 mazé gór duar furat diyé, eçé baade bacá mañí táikke maincór zakat mare. Endilla hodún maa boinainde añárar deci ki dukkán faidde, ki ocánti gánor mazé así, kessú añára fúni saiyum, fúni sai babojide añárar maa boinainde ki hoódde, ki nohoódde, yiánor mozin añára decir maa boinain ókkolore kessú kiyal goijjum. Incállah añára sai fottí zone añára bídiyo gán fúranti foijjonto sai babojide añárar maa boinain eginore aññíyo help goijjum. Incállah añár fúañti onora yó kessú cámil óiba buli ummid acá goijjum, incállah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, onora kiyólla tíaiyé de añárar ekká mun mat báñgiyóre hoóide hoó ki hálot óiye de yián? Añára ere gorib gonda bái boin así ni beggún dukkót. Beci dukkót mani ki añára ere hone mikká ham hurú kessú nai, en hole fulice tulice moge toge, en hole zazulumi beci gore, en hole fujjangille beci waicca tiricca. Toi edde háile edde hái no fare, fano giyé giyé hone mikká ham nai, horos nai. Te en hole ehón mazé añára beggún waicca ticca, fuaindottú biyaramot dabai ocúd gorí no fari, háile no fari. En hole mosús yíanolla buli añára ekká hádaiya foóñsaiddi. Allaye zodi tará dilor mazé, Allaye zodi rahmot gola diye hoile, hedayot gola diye hoile, Allaye añára gura gari fujjandor usilaye tará kessú dile, añára dua hái faille, añára fuaindottú hono sahara nai. Ji, incállah, onora kiyólla tíaiyé de mani decíl ki hálot óiye de, yián ekkana goríyore, onora ziín niki bidecót báñgiyóre así de báiyaindóre fúnaito sór. Incállah, onora ziyán niki monzulul mosús asé, yián hólaibolla goríyore, añára Allaye tin kisíma maincór dua zotfot kubul goríbo hoiyé de, ér bútore mozulumor dua yó asé. Tin kisíma maincór dua hára zoldi kubul goríbo hoiyé de, hér bútore mozulumor dua yó asé. Añára óilde mozulum, añára dua goijjum ziín bidecór mazé, bidecór mazé báiyain ókkol asé, añárálla buli re fikir edde zikir gorér, ítarare Allaye toufik de fán, ítarare Allaye muka de fán, añáráre modot goróiya, ítarare bana fán. Endilla fottí zone dua gorí no faijjum né? Añára hítaralla dua gorí no faijjum né? Te incállah mani añárar hál hál iyót kende añárar boin incállah onek kessú hoóide hoó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah, añára ebela bosórottún becór, añára beci dukkór hálotot así, endilla hoilé mani añárattú eçé ham nai, horos nai, endilla hoilé añárar fujjí hodún duk far, añára nize yó duk far. Fujjí magedde gán di no farir, ham horos nai, hone mikká lori no farir. Te endilla hoilé añára beci dukkór hálotot. En hoilé añára nize yó eçé no farir, hoilé onoráre honokkán añára zanai no farir, kiyólla fúnga ham no der. Te endilla hoilé añára eddúror mazé yar mazé uggúa beggúne mocuwara gorí, yar mazé boiyóre bái Muhammod Cákerore mani añára hoiyí, mani yar age añárar beci onorár hañsé híba moót asé bad, moót asé bad añáráre modot codot goijjé. Te onora bídiyo saade, onora hóbora hóbori fúnodde héçe tábo, to onora zon foti foti añárar fottí zonor maa boinain eginor sukor manire fusíba buli ummid acá goijjum incállah. Te dua goríba deri incállah, ni? Etará zodi onora zodi kessú help goijjé de ói tákile incállah ki gorá zabo? Onorar hátot diyóre bídiyo gorá diya zabo, ni? Dua goríba deri, ni? Beggúne ekká mani dua goríba de dhoóñr gorí hoó. Kena dhoóñr, mani fottí zone añára bidecót así taralla ki goijjum de? Dua goijjum. Cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah.